Kumenjani? Ni ba bara chalo kumenjana? Parang tone. Yeah. Nyumba ichulu. Dia lapa pemai. Dia lapa. Eh, weh, no mo dai. Sis, man. Tati kulo pa. Nyumba. Eh papa. Yeah, good. Take your life. Uyamazi makhoba. Likhona into ayenzile. Let's go there. Elingizisa ubuhlungu. Wednesday. Sakuthi wenzeni? Hayi. Wakora makola mancane sengathi lebhola ela. Wakora makola mancane sengathi lebhola ela. Ebuzile. Elele bamba Makhoba uzile. bamba Makho bamba bamba Wakora makola mancane sengathi lebhola ela. Wakora makola mancane sengathi lebhola ela. Ethina si happy bamba ethina si jabule bamba si bamba bamba Ay siyabonga. Ala bese singcela oyiwani kini angnamfazi mina oyiwani kini ala esithi alala iyalala yes alala esithi hala ebo sethi oyiwani kini ngicela oyiwani sesi ngifani swangiseni hala esithi mani swangiseni mo esehuze kwahlongana emani swangiseni bo esithi halala he halala esithi halala he halala esithi halala bakhona siduma ngabanye pizza shayana madoda pizza shayana sondele please pizza shayana yashayana yaluma sehlala le weekend madoda anyamazana ihlala neven sonke ligod for madoda libafana basebusha ligod for liqala ngapha ligod for nami asami Very massive futhi. Lento yendeke ngapha futhi sis Koko. Lento futhi nje ayikhulume Nkosi yami. Yo mngani wami. Ayingeke. Hayi cha. Hawusipha mbude. Hambude. Master Chef. Kunzima futhi. Ngeke uthathe inyawo ngitshela wena mina. Noma ngababiza base England. Angeke futhi. Ngeke bacingisile ikhosi okuloba baba. Record for me. Yebo babe ngiyalibonga lithuba lelike nanginiketa lona nyalo. Ukuthi ngihlamtele nawe umdlalo lo besikuwo. Babe ngithanda ukubonga ekuqaleni ngidawubonga iNigeria. Uyabona labafowethu laba abethe stabajubela nje iphisani emhlabathi. Kuze bahlale labafowethu la. Basebentile msawethu. Kumele sibaqoshe ba. Maranyano no stophila la. Sibashaya sibani. Wasiropa kakhe. Ozalisa meti. Mafaka chanini thina. Inkomo idla tshani. Elithethe phasi Ibagania. Ikuzi amakhosi. Litala lidla tshani. Master Chef.
uliphosta ku-apolice babe bukela ma-talent awafani lomnye nalomnye une-talent yakubatha mani uthi makathinza babe yathinza ineke ligodfo ngidalinika mnakeni ligodfo liyadlulela ligodfo liyadlulela ligodfo kuwe ba nyanzalelo simelani lamlelani ngiqedzile yeyiwe ngiqedzile ngithi nyanzalelo simelani lamlelani ukhulumile umfowakithi nyanzalelo ngiqedzile ngiqedzile ligodfo kimi yalo ligodfo mina ngiyayifala kulena nangipha awu ligodfo kimi no mara mina nginenkinga make mlungu babe muntu lomnyama so can I speak English please hi everyone hi South Africa yebo this is honeymoon from Mpumalanga. Honeymoon. We are happy guys. Yo. We are supercalifragilisticexpialidocious. The boys have done a pleasant job. We just I don't have much to say. We just want to say thank you to the coach, thank you to the technical team, thank you to the boys. yeah They've done a very monotonous job. We are happy in South Africa. We qualified next year 2026. We're going there. The World Cup. Viva Father, viva! ligodfo kimi